Ну-ка. Там вот прыступка. Прыступка, глядзі, паплыві. Оп, цепляемся. У мяне таксама, я не ўмею, я толькі вот такіх маленькіх ветачак магу. Ой, прабачце. Ну я проста шмат здымала, мне было трошкі не таго. Магчыма, калі дзе там. Кажаце, дзеўка, праўду. Ой. Ты уже здесь? Ну, если ты захочешь.